По ходу совещания присутствующие вспомнили открытие реставрированной мечети в селе Хуландой Шаройского района 17 августа. Мероприятие посетили гости из Дагестана, которые рассказали историю о том, как их предкам пришлось покинуть чеченское село из-за возникшей кровной мести. Примечательно, что бывший чемпион UFC в лёгком весе Хабиб Нурмагомедов — один из потомков тех переселенцев. Хуландахь хьадоьллуш маьждиг дара. Эхь, доккха дина маьждиг ду, Дела реза хуьлда иштта, массара а дакъа а леций. Цига баьхкина хьеший бара оцу Дагестанера, Нурмагомедов дехой бара уьш. Цхьана шаьш иштта даьхкинера хьошалгӀа аьлла. Дика ду аьлла, оцу хевшина Ӏаш иштта цхьа хабар дара шайна дийца. Шаьш 312 лет назад чӀир хьаьрчина Хуландар, Цумадинский районе дехьадевлла ду шаьш. Шаьш тайпана нохчий долуш, йо, ас хаттар ди цигахь муха Ӏаш ду шу, нохчий санна Ӏаш ду шу, я суьйлаш санна Ӏаш ду шу аьлчи, цигахь массарна нахана хууш дац, но шайна юкъахь, шайн куьпахь цига массара а хуландой олу шайх бах. Хуландой долуш иштта, как хуландой живём бах. Цуьнан деваша нохчий ду шаьш боху бара цига, дац, ну. Цунна цхьа маьхча олу цунна, дядя вара-кх и, иза дичка дешна Ӏилма долуш нах а бара цига баьхкина церан. ЧӀе дити бара, дов дити бара цигахь. ЧӀе дита а юьтуш догӀун, болх бина а ичча дац догӀун. Йо, чохь иштта хьенан кара хӀун ду, мила ду хууш ца хуьлу царна дац догӀун. Иштта цара йита лаьара шайна иштта аьлча догӀун, чохь а йо. Вай нохчаш догӀун, шаьш Делан догӀа юьту аьлла догӀун иштта. Алхьамдулиллах. ЧӀир юьтуш болх хилла и чохь дац догӀун. Так что Нурмагомедов нохчий хилар билгал доккхуш болх хилла шу районехь догӀун. По словам старшего из гостей, в личной беседе Хабиб Нурмагомедов поделился своими опасениями по поводу реакции общественности на его признание. То есть увидят в нём корысть, желание получить расположение главы Чеченской Республики. Хабиб тоже хуландойский. Хабиб Нурмагомедов. Мы тоже это слышали, что Так Нурмагомедов, борец вот этот. Да, да, хуландойский, да, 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 хуландойский. А почему он ни разу не сказал, что у него корни? Нигде не написано, не сказано, что у него корни хуландоевские. Он говорит, товарищ, но можно же было сказать, если у нас, вот как вы сейчас сказали, да, 300 лет у нас оттуда. Подожди, мы так вот это тоже вопрос, я ему говорю. Да, да, это вопрос. Он сказал, я не могу сейчас это сказать, потому что подумает сейчас вот Кадыров же, Рамзан наш, скажет, вот и сейчас он сразу, хотя никто поверит, что он с 300 лет, вот чтобы это не говорить. Чтобы был и дагестанцы, северо-кавказские борцы, все, он все, на всех. Да, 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 он его принимал же хорошо, чтобы он... Его щедрость на всех распространяется. Да, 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 это правильно, это разговор. Он уважает всех, приглашает, принимает. Это понимает. Из-за этого не надо свои корни никому прятать. Да, да. Человек... А вот пришли в эту, подожди, просто вот ифтар делать. Человек, сколько времени не менялось бы, сколько бы обстоятельств не менялось бы, он должен оставаться тем, кем он есть. Да, это Да, да. Если у него есть хуландойские корни, то он выходец из Шаройского района, да, который истории имеет большое значение в Чеченской Республике даже. Из того края, где вышли алимы, где были мужчины, где были хорошие люди, ему за честь, если он отсюда, это сказать ему за честь. За честь так и передай ему. Смотри, сколько здесь стоят. Да, да, да. А мы же не говорим. Да. Ну да, мы не вытягиваем у него это. Не, не, не вытягиваем. Не вытягиваем. Человек должен быть тем, кто он есть. Да, да, да. Цара деш къамел юкъахь, иштта Нурмагомедов хуландо ву хьаваьлла, цуьнан да, ден цӀе а йоккхуш, Манап. ТӀаккха иштта выходец из Хуландоя ву элина цара, шаьш хьаэлий. Цхьана ДНК-ш яхийтина хилла цара хьалха. Иштта вайначарна совпадать еш ю, нохчийн и гойтина бохура. Цара шаьш хьадеш къамел ма ду иза. ТӀаккха цара цхьамма элира оцу юкъера: «Ша ву хӀунда ца боху цо?» Аша бохуш хилча, шу церан тайпана баккхийнаш а бу хьабаьхка кхуза. Аша бохуш хилча, цо хӀунда ца боху аша? Иштта вайн паччахьна там бан гӀерташ дийцуш ду цо аьлла, оцу тӀе тидур долу дела, Ӏаш ву аьлча, аса боху, и къамел дац. Ша верриг хила веза стаг миччахь водахь, мичча бахьанайца дӀаваханехь, шен корнаш йица а ца еза саго, ша верриг ву ала а деза цо. Тахана Нохчийчуьра, Шаройский районера, Хуландо юьртара и хилар дазалла ду-кх цунна, сийлалла ю аьлла ас. ТӀаккха ша верриг ву ала деза саго. Тахана чемпион велахь, вацахь, кхана цхьа а чемпион вацахь, шен тайпа, шен къам довзаш хила ма веза стаг. Ву ала эхь хеташ хила ца веза. Тем более нохчо ву ала эхь хета ца деза-кх цунна. ТӀаккха цунна иштта и къамел хилар тхан. Ткъа цунна ден ваша а вера цига, оцу Силди бохуш йолуш, церан юрт глава администрации хилла иза. Цунна ден ваша а вера. Ас элира цунна, шен родной ден вешега: «Хьо вуй Хуландо? Шаройский районера Хуландо вуй, ву ша. Хьан вешин кӀант хӀунда ца боху?» — элира ас. «Эр ду», — бохура. «Цо хӀунда ца боху, ахь бохуш, хьо цунна ден ваша ма ву», — элира ас.